Ha? Alatan ubos, baka kinurinti dala. Ah. Ah, nala. Tanga, balag man. Okay, nala. Ito kinaka. Balag man ah. Laki nun ah. Sayang. Hinir mong tampol. Kami dula kami pimakan si kayo ah. Sayang. Oh. Oh. Hindi ito. Nala. Fish on. Fish on. Lucky. Nice one. First catch. Lucky. Mga kasolido. This one is good for the gain. Yes, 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 yes. Ang laki ng nahuli. Lucas, come on, get it. Get it. Come on. Get it, come on. Doon, lagay mo doon sa blue. Kunin mo yung blue, come on. Get it. Dito, dali. Laki oh, nahuli namin oh. First catch. Dali mo dito. Ay, tinatanggal niya yung mga laruan. Ah, dali. Natanggal mo na yung mga laruan. Dali. Come on. Tanggalin mo yung laruan. Wow. Ito na yung kumagat sa akin kanina, no? It's big. Kunin! No! Oh, wag mo daw kukunin. Ayaw mo, wangi. Sige, tigatin mga lang. Hindi, natagam ah. Gibol, nalalawari. Talaga. Yun oh, galing ng baby ko ay. Lagi mo doon, dali. Pasok mo. Wala! Ayun, galing. Dali. Dali, wow. Galing naman ang baby ko. Pigeon. Oh, very good. Apir tayo, apir. Apir. Nice.